E te iwi, koinei te rā tuatoru whakamutunga hoki o te ASB Polyfest, ā, koinei hoki te rā e tū mai ai ko ngā kapa haka toa o ngā kura tuarua o Tāmaki ki te atamira. 14 ngā kura e whakataetae ana mō te taumata, otirā kia uru hoki ki te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuarua o te motu ka tū ki Whakatū i te tauihu o te waka a tērā tau. Tēnā, kia whakawhiti atu tātou ki Manukau ki a Ethan Oneroa kei te mura o te ahi e tū ana. Ethan, he aha ngā kōrero o te wā e hoa? Āe, tika tau e Scotty. Ko ētahi o ngā rōpū kua rangonatia whānuitia e te motu mō wā rātou pukenga kapa haka pērā i Te Wharekura o Hoani Waititi Marae, Ngā Puna o Waiorea, ngā kapa e rua i tae ki te taumata tiketike o ngā kapa haka ā-motu i tau ki Tāmaki i tērā tau, otirā ētahi atu o ngā ingoa ā pērā i Te Whānau o Tupuranga, Te Kapa Haka o Te Kapunga me Ngā Kōhine o Kahurangi ki Maungawhau i tū ki tēnei o ngā papa tūwaewae Poronihia ahurei arā ko ASB Polyfest i tēnei rā. Otirā, i whai atu ahau i ngā, i ngā tamaiti nohinohi nō te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae, ā, hei tā ā, ngā kaiako o ēnei tamaiti, e tino rangona e rātou i te wairua ā, whakaaweawe i waenganui i ngā teina ki wā rātou tuakana. Whakarongo mai. Ko Te Aho Matua te tāhuhu o ngā toa whakaihuwaka kura tuarua o te motu. Ā, e harikoa ana au, koia te kaupapa, koia ngā mahi. Ko Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae tētahi o ngā kapa haka 14 e pakanga ana kia whakakanohi i a Tāmaki Makaurau ki ngā whakataetae ā-motu ka tū ki Whakatū ā tērā tau. Kua tae mai mātou i Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi, ā, me ētahi ngā wharekura, ngā wharekura kāre ana ka tū ki runga i te atamira. Nā reira, kua tae mai mātou ki te tautoko i tō mātou tuakana o Hoani Waititi. Ko ngā take nui o te wā i kitea mai i te waiata ā-ringa. Ko ngā parekura i a Ngāti Kahungunu, Te Tai Rāwhiti. Ko tō mātou waiata ā-ringa, ehara i te mea he waiata tangi engari he waiata aroha ki a rātou. Tae noa ki te haka. Ko te pātai te haka, ki te mahi koe i ēnei mahi momi hikoreti, momi tarukino, he raukura rānei koe? He whakapau kaha kia kīia rātou koirā te pako. Kei runga i ngā ringaringa o ngā kaiwhakawā e kīia ana ko wai te kapa whakaihu waka ā tēnei rā, tēnei tau hoki. Me te mōhio kei ngā ringaringa o ngā kaiwhiriwhiri ināianei, ahakoa pēhea ka tū. Hei raukura mō te iwi. Ethan Oneroa, Te Karere.